How do you
hayi uzawuthi ukwazi ikakwazi sisibayile egcina kakhulu ukuthi kodwa kwalo uzawuhlupeka. Ngicela isifunde lamazwi sifundise incwadi kaMateyu chapter 3 verse 1. Ndiyavuma omnye bePamphlet sasifunda sibheke manje ngomso. Incwadi kaMarko besifunda verse 16 verse 15 sinakhawuleza nayo sifunda khawuleza. Kusemveni kokuba umuntu lo ebaptiziwe. Yintoni ebangela njalo iBhayibheli intoba apha ebaptizweni kukho laa ndawo yenhlambuluko yokuvulwa kwesono. Uyabona ukukholwa komuntu bazalwane lifuna aba siyobabhaptiza baba ikhefu ngoba ukusindiswa kwabo usindiswe right depending kule nto siyenza kusasa. Uyabonisa ngesinyama ozophila ubu-right bakho uthobekele kule nto siyenza ngomso. Xa le nto siyoyenza ngomso uyenze ngendlela iBhayibheli etsho ngayo, wakonfesa wangasito bamamina amaqhinga ubomi bakho bonke sozibeka amaqhinga futhi ubomi bakho bonke sozukhonza uThixo ngezimbo sozo. Kodwa ngaba uthetha ubhaptizwa wangabina nyana xa uyapha ubomi bakho bonke futhi uzawusokola ukumkholisa uThixo, uzawukhonza ngeqhinga ngokusebenzisa until you die. Ngeke uphinde uguquke. Now, i-foundation starting point sakho ukuba uthela baptizwa kanti wena ubhaptizwa umuntu ongazange aguquke. Ngoba ukuguquka bazalwane kutshintshwa kwengqondo yomuntu. 2, ukubhaptizwa bazalwane kukuzisola ngezinto ozenzileyo owazenzayo. Aqole uKristu kwesiZulu. Ukubhaptizwa bazalwane ukuguquka bazalwane kukutshintsha kwendlela ubukade uyiphila. Ukuba ngaba ngokuthanda ukuthetha kakubi kuhleba kuye kuhleba ke ngoku ngoba ukubonile ukuthetha kakubi ngomntu kuba kubi akulunganga. Ngeke bese uyazisola ngale nto uyenzileyo bese utshintsha. Number 4, ukuguquka bazalwane kukuzikhomitha kukuzinikela ekutshintsheni indlela zakho. Now, ukuba sikubhaptiza kanti wena unesono unezinto ongazithethanga zinjengoba zinjalo, siyawuphehelela ekuxokeni kwakho. Thina sontwila sosilisha le kwini mathatha amagama abizo akawubhaptiza leli kayise futhi nawo aswabiza aswagxameni kuba sifuna
isazela sakho sikhuphule leli kanyana. You can even stop us usibize sisewabize ubabili ngafokisi ibize lesithathu uba xa sesiwagqibile sayibize Trinity uthathu kaThixo sakubiza uPheshu wakho kwathi uzazi wena uba uyaxoka awuphendulayo isiphumo sofunyama kuwe hayi ngokubhaptiza. Sinamakholwa amaninzi angalungile enkonzweni, angalivayo ilizwi, angaphulaphulile, rebellious, alonezwi, alonethithi, alonayo yonke right. Atshintsha afana neengelosi ezasuka ezulwini zafike zalwa emhlabeni. Ezo ngelosi zatshintsha zangamadimoni namhlanje zafayithana noThixo wezithulu emhlabeni. So, i-angel zamadimoni zikaSathane ayibo bantu abavela eWakhe, ngabantu abebephakathi enkonzweni belivile ilizwi abaliguqukela. Lelabo bantu batshintshwa sisitha sokunyama ukuze balwe nezinto zikaThixo phakathi enkonzweni. Nansi inkosi kukubhaptizwa kuba kucingelwa ujoyiniswa icawa. Awujoyini icawa sibhaptizi ungene emanzini ecaweni. Sibhaptiza umuntu ongena kwimpilo kaThixo. uYesu uthi hambani lonke lo okholwayo ifuna okholwa nizawubhaptizwa mhlawumbe bebayi-10, 20 ungathi sikholwa sonke. Lo okholwa uyaziyela. Matthew chapter 3, come yes. Babeka baptizwa babuya bazixele babekela izono aze ababhaptize xa sezixele ziyakela izono ziyakela into ubhaptizo ke lunika itshansi kumntu ukuba azixele izono zakhe. Kutheni amakholwa afuneka ebhaptiziwe? uYesu wathi bonke amakholwa mabaphawulwe. Ubhaptizo luphawu lomuntu ovele ilizwi likaThixo. Uyaphawula mabili izinto esiphawulwa ngazo ngamanzi umoya. Noma ungabhaptizwa ngamandla kaNgcwele ungekayi emanzini awubaqedi. Iy'nkonzo eziqale namhlanje azibhaptizi bantu kuba abantu abaninzi abakhonza namhlanje bakhonzisa besezulwini. Now kufuneka xa uzobhaptizwa umuntu uqale ushinyayelwe inhlamuko sozuyithetha into ngaseyiyo. Inhlamuko kwebazali bam yona siphila ngayo ivile ngabalini. Asikhonzi singahlamuka. Uqhabe bantu ba ligcwele lade lungaka ligcwele uchuku lugcwele ihlelelwane. Aba bantu bakhonza kanjani?
bebethandaza endaweni enye bekhonza bonke. Olu hlobo langena nzima evangelini langena lingaguqukanga. Xa uguqukile kunzima ukuma ngaphambili ufuna ukushumayela kodwa uzazi uba awuyiyo le nto uyithethayo. Ngoba uhlobo olukhoyo lwabantu luhlobo oluvela uthi ngexesha funeka uncedwe khona lifuna unceda abantu. Ngexesha funeka ushumayeza wena ufuna ukushumayeza. Uma ungene kakuhle kule nto uba ube nithethelo ngomuntu kakubi uthi gqi ekunzweni yokumoza akuhlaleni uyamuxelela uba awuze ndikhohlwe kuthanda. Uyabona xa ungene ngoku yaye ndithi bawethu ayithumele kodwa abantu abangazithi bangena umoya benezindaba enhliziyweni because abana-relationship noThixo. Ngeke ukhonze ungahlambulanga xa ungene ngale nto. Awuhambi leke ngenzeleza nayayazi bhayi usekumxesha phambi ukuthi webhayi uma awufuni ukwenza into right thatha imithwalo ugoduke emfundini sizawusebenza. Mina andisebenzi nomuntu ndicele ukushumayela kwakhe. Hayi andithuswa yishumayela ngoba wenza ntona ndithusa ndifuna ikharenta. Ndiyatsho mangaba ndiyabona babhayisa bazama thathani zonke izinto umntu endimcelele apha ngulo wekeyboard ngoba ndimqashile. Lo wekeyboard ndimqashile bangahamba bonke kodwa yonke into yabo akho nto ingazukwenzeka kuba ningekho because kufuneka kanye ngabantu abaguqule nazi ngoba ubhaptizo ludimanda inhlambuluko. Inhlambuluko le yiyo ezokwenza umbone uThixo. Uzophila ngayo ebantwini, uzosurvive ngayo kwibandla likaThixo ngoba kwelikaThixo ibandla kuhlala abahlambulukileyo. Lebikaleka nam amaJobe asithandaze endlini ndingalungiselanga nonkosikazi uwena sithandaze sothandaze singamaqolo akabizi uThixo ngabona bahlambulukanga akuthandaze kuyalungiswa. Le nto kulungiswa ayiqali kuba ndisekhaya iqala ekhaya kuzumthandaze emandi ikhaya libe mandi hlalwa phandle ukulungisa izinto esinyathelene kuzo sikhona uThixo siredi ukubonana noThixo nothi kuba sesiyekhaya ekhaya. Nhlambuluko baptizo ludimanda inhlambuluko futhi bephuma bonke beya kuJordani emnandeni nawo bezivuma bezithela zonke wonke umuntu abheke emanzini unika beredi ukuthetha izono wazenzayo. Zime phambi kwakho izono ongazungena ungazithethana phakathi emlanjeni.
nezinto owazebayo ubastart abona besithi zama zethu ngoba abanye bayatitsha abanye basebesebenzile bathanda abantu bathi bathathe urhulumente abantu bathi bathathela ugovernment bathathela umuntu bathathela umlungu bantu abathi uamen bathi bathi manje nasezibali nakwazi ukuqhuba imfuyo adibanele umuntu athathe bathi sengiyathandana now yakhelwa isono umuntu obheka emlanjeni ngoba lo muntu uguqukile. Verse number 11. Isilahla inhliziyo yami la ngibone sokwethu kakwami mina ngasengazifundisa noza basokolisa sowukhonza nawe funeka ube umzama ngalohlupho ebantwini ube lohlupho usana ibandla elinabantu abaguqukileyo bazalwane liyakhula emoyeni. Izingxaki zamabala sekukhona ingxaki ezingakanje ezicaweni zamasiniso ungena abantu abakaguquka izoni zebethe ingubo yokhona izoni nayo amanzi. 2 you will struggle ukwamkela umoya wengcwele ngoba umoya wengcwele utsala inguquko. Xa unika umoya wengcwele uyangqinwa ngenguquko yakho. So kaguqukanga uzasokola kawale kuthethwa ngayo nje umwana utyanga siye uthi unaye uxabe isimilo sakho khona xabe isimilo sakho ngoba thina sinomoya wengcwele siyanqaba siyakhuzwa siyakhuzwa. Verse 11. Baptizo. Oh, silenze sisanti basibaptiza abantu. uYesu wabaptiza. Silandela yena. Number 2, uYesu wasiyaleza. Uba xa sishumayeze